Yang pertama kita tes seperti ini dulu, ya. Oke. Selanjutnya kita hidupkan kontaknya. Ya, ini sepertinya malap ya lampunya. Lepas itu kita cek, ya, kita cek pada bagian lampu yang mati. Nah, coba seperti ini. Ini sepertinya yang ini mati. Yang ini mati. Nah, coba tengok, nampak ya? Nah, yang ini mati. Jadi kita hanya tekan